Kw'igenekerezo rya gatandatu ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka 2025, nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yabanje kugendera ahakorerwa igisata co gufasha abakenyezi canke imiryango itaronse abana kugira ngo bibaruke, ICRA Fertility. Aho naho rero ico gisata bakaba bagitanguye mu mwaka w'2021. Rero kuva muri uwo mwaka hamaze kuvukira, hamaze kuboneka abana bashika 500. Nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rero kuri ivyo bitaro yarabonye ubuhinga bakoresha, na cane cane ko bakoresha ubuhinga bugezweho, bagakoresha ivyuma vyiza. Musanzwe mubizi ko nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ku bitaro polyclinique Umugiraneza yatanguje ubwo buhinga, ndetse kuva abutanguje hano mu gihugu cacu abana barenga 10 bakaba bamaze kuvuka, hakaba ndetse hariho n'abakenyezi batari bake muri kino gihe bibungenze mu misi iza bazokwibaruka. Kabaye rero karyo ko kubakeza ku buryo bakorana ubwira kugira ngo abantu imiryango itaronse abana bashobore kuronka ibibondo, kandi hivuriza n'abantu atari bake. Nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu avuye ngaho yaciye agenda rero aho ibitaro bikuru bikorera. Aho naho ku munsi umwe bashobora kwakira abavyeyi. Inyuma yaho rero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaciye agenda ku bitaro bikuru. Kuri ivyo bitaro naho ni kuvuga ICRA International Hospital, habakira abarwayi barenga 2000 ku munsi. Murumva ko atari bake, ariko ubuhinga bakoramwo kugira ngo bashobore kubavura kandi bakabaha ubuvuzi bwo hejuru nico kigize ivyo bitaro. Akaba rero yakuye yaraganiriye n'abarongoye ivyo bitaro ubuhinga bakora n'ingene bashobora gukorana mu bisata bitandukanye hano mu gihugu cacu. Inyuma yaho rero murazi ko nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yamategura buri mwaka amahuriro. Mu mwaka uheze bakaba bariko barakorera ku bijanye no gufasha canke kwitaho abana kuva bakivuka gushika ku myaka 8. Yaragendeye rero ishure naryo nyene rikukira iryo shirahamwe ICRA, hanyuma iryo shuri rikaba rifise abanyeshuri barenga 15,000, muri abo 1,500 akaba ari bantaho nikora. Yarabonye rero ubuhinga bw'ingene bafasha abo bana, haba aho bakinira, haba aho baryama, haba ibikoresho bakoresha. Bikagaragara ko rero muri ya ntumbero yo gushishikara bitaho abana yahakuye ibindi nabo nyene bashobora kuzuza kwiga hano mu Burundi. Mugabo yarabonye ingene bakora kugira ngo umwana yitabweho kuva akiri muto kugeza akure. Rero inyuma y'ivyo bikorwa byose haratewe ko amasezerano, harasinywa amasezerano hagati y'abo baganga b'abahindi hamwe na Fondation Bonne Action Mugiraneza, kugira ngo mu minsi iza bazorungike abaganga basanzwe bitaho na cane cane bavura mu gisata co kuvura imiryango canke abakenyezi bafise ibibazo vyo kwibaruka, kugira ngo bashobore kwibaruka vuba. Rero abo baganga bazoza hano mu Burundi, ariko kandi bakaba barabonye bamaze kuganira bakabona ko mu Burundi hariho n'ibindi byinshi bishobora kuharangurirwa. Barabonye ko bashobora no kuzana ibindi bisata bitandukanye hano mu gihugu cacu. Urugendo rero rwabaye ingirakamaro kuko ruzovamwo ibitari bike kandi bizogirira akamaro.